birta thebi pen arjuitha rongkurua rong bangke thom anim supiatum amithanga hem nang chelili de Hamren Derajuri Medical Sub Center Council atum RD ki pipe jok hemban pamande Sarupathar lapen bokajan angkang an ronga saramai kangni Kopia pot CPMAY ahem su ahawartin kimpatang konpeda titima ladak kumat se adai ke doma laki ingsai paminang jipu duk dedarada tumpen kehang Jengkharo KSA asong atumpen pinila bangke thoma kaprek along rika chongda dampen kosonsi hem wang thu thek thedadlo pula bangke thom arlo sumar apia po atuma phan karjudam nijang karbi anglong bitungreng thama constituency ke parlopon rongkuru timunga rongalong pen bangke thom arta kijum hekarlo sumar atum kam ka chongda dampen amithang ahem chewang thu thek thedat bangke thom ka chongda dampen hem chewang thu thek thedat arlo sumar atuma men lake nejorati mungpi anjoli ingtipi lapen kanam ingtipi labangke thom apia po atumpen pini jengkha KSA ro atuma phan nang cherap chetodu nang jipu ke hangpona hut pherangki angno jengkha KSA ro atumpen nang ke thandu na tengki ile tum aingjir pimara tum honse ang tan kang dadam pen non apor kisung la sonsi tumar long si pinidak rong krua rong dame tum nang humri lo asidak nang humri teng pen kini tum ningoi oi pegan athe kedam alang tum kedam moi ke itum kado kawita chinin de pon sam non kisung por bang ke itum hanang ke ba bang ke dang eri la pen itum phan cherap ni bang ke isi ning duk tum aingjir pimara tum ang tang kan dam mate ang tan ke dam bang ke ing tonang po bosi tum ko chuning rilo la pen ke jum tu dak pen ke pon ke wana tum han sami ni tum KSA song men me ni tum ai tum han sami so dak pen ing sai alang tum non ke bang ni long si la son avar asai claim bom lang la son asai long si lang tum ton telang polong ni tum KSA ben sami ni tum alang tum so dak pen sing sai poni tum lam chak ti pilo na si ing tihem somar bangini pudolo ar so ma ata jum pik piklang la pen ingnut ke timung hep asum arsui mar dapen ang tanon do bomlang lapen hadak tum same non kisung ang selo ason si tum kedodim nali tum bachini thoi kedodim la ke kolkata pusipuk sarkas along royal sarkas ong sidolang ni teng pong pe ke ponawan bang engot behem sarpi marlo alang li manipuri phan sido kali asopi ba sadhuna bp pu alang li sadhuna bp alang li ke sarpi marlo lapen ke alang li manipurian sido lapen non hala alang li tum hadak si kolkata long si hadak si asomar apen atumas dubo pon vek aijan num phasami tum so dak pening saji lapen non e prang ke bang jilang ani nong an sami komasi la so ejan komasi dapen ke pon ke van verma lapen dak edu karbia nim pimaran komasi ang tan ke pon verma hatumas tum ritar libji lapen halang tum han sami tum ke long oplong te tum ke sa in ben so dak pening saji panji tum lam chak chipilo nang limen kuson lo Lori kopi kedam tang nang li sarkia salong pini ni dun bom lo pusi penan tum nil tum birta long lo la si sarkia salong ko PPSI si nang hadak sarkia salong ke claim nang lo la pen la sopu thang nang li tum karbeng long ra than pachini thate hadai claim e son drink parting po pare sona ring lo son em hala tiu system hai thi hoi mala chit mala super othai pa parting po ti pare tarusit long kar lu la son yat lo para moi ching at po ching hum po son ya ampar ke par la hai si jepak lang dam lo nang li tum bangso cepak lang hur kunana di man sige dam lo Mumbai dam lo Mumbai Nasik Nagpur la hai dam lo pare Delhi lo lan ve lo ni dum long nang li tum pan pe bainong kuson na pi ke bainong salary em cikluan ni han bangen lo 1000 puno 1000 nang pisi dara tum bange 2000 seng pucat aman ni bang la son cicini lo ma cikluan pion popen bang jiglo ajo nang li tum ke do ke thai kuson ke do thang sungse di nang li tum pan pe ni salary bainong along at salary long bom ni bang cikluan bang da aprang kidam cheng ho de long ke la tum la sadhuna tum long dun pu long le da kwana ni kan nang li dun pasada me cikluan narkep para pin la tum long dun bange cikluan pion poma bang la puson kar BP tum ki dun do lang ma kar beng long pen chini dun de ni lan nang li tum bang sohot bang lo ki dun pen
ladak lo non nijrat mung pi pen perni Supi ta kidun ijo ya lam ge la pulu hala ni korte supi ya bang aprang ka dun lo ta ho dun lo masih so penci bang lo masih bang pensi upar ke oh hemi tu ta thangkan abi bong dun nak ko jal he man ni to me son son buku di he ma sora supi beta chin ne tha chin ni le he ma la ka chini ke la ni korte supi kuri po phan si chini chot lo ma la si dun nang bong pu chi hang pon le he ma jir ding o yibo ko jal lo ajir ding o plon te nang dun di ama jir ding di plon te krionian thompen plon te wangi plon te padun nak po jal lo ama si dun jui lo jo ama chi krionian der bosor ke dopo he rilok he Jongsi lahithi iroi angbong labang ke thomar sopimar atuma phan hempache lele pulotangte akapreka saisi nilitum dengponang kok poputa sadhona bepi asar pia phan pachini pon dongka mukampen komal kathar news fast Karbianglong Autonomous Council atum kelang ke pangkrevia jok penang an atokan numalom rada phan ke panong pi si kelang ji amen pen sub center ahem kikim kerang pon do seta ajha gadim kangpu pesi ke onglang bangso jok hadang radatum ningkarong pen non ke amang kahimana son cheplang det sonsi hamren derajuri medical sub center ahem kikim alon aphan mapusi hadang radatum pen arjupon Dr. Nurse nangki toy aphan apong towar chulang dinglo bonta EM CEM lapen tim Karbianglong atum RD kipipe ajok bangso sub center ahem hemban pamandet lasi prabjin pen bangso sub center ahem kangpuji aphan chuningri lapen local MAC RD kipidun je aphan ta hadagrada tumpen chuningri pon news desk report news fast Karbianglong Kiduk kila karara tumaphan sokar pen ke panong PPMA YM so ke ong dunga di malongke ke petang PPC ke ong puke hawartin tado lapuson thak si rong khang je block angkang arlo along ke ong dung arong along PMA YM so petang PPC ke ong lapuson patang PPK kopili constituency angkang arlo ke do sarumati khula rong amekar arbina marak amen pen PMA YM so longdun lokapitta non puanta ahem parjap kram si padokok bangso ahem so farman installment ta batahini lo tangka ken batahini tangka ke choen dampen sikalak isira suri kepra pharopho atangka choen pidet apita non puanta ahem patang pipedet lo labangso ahem so kikim jia phan cement harlong cheplang det lo ita thengpi hai huanta thu thai lo lasi labangso puthak prabjin pen kikim pon jia phan thangnat tak klem kelo pulotangte prabjin pen rongkhang de block aputhak case mate lam hoi pipon popusi than pachini pon পূজাৰ আগত যি হলে বনাব পূজা পিছত হলে বনাই দিব বোলে কয় আছে মত আৰু বাথামো নাই থিনো ফেলোৱা নাই মিস্ত্ৰীও নাহে কিমান বছৰ হৈ গ'ল ঘৰ বনোৱাটো 1 বছৰ হৈ আছে 1 বছৰ ইয়াৰ গাঁৱত চিন্তাহে গড় আহিছে দুইটা গড়টো হৈ গ'ল একটা মাজতো হোৱা নাই বাথামো নাই ইফালে মিস্ত্ৰীবিলাক আহিব ঘূৰি যাব টকা কেবাৰ ওলালে থকা মইতো নাজানে কিমানহে ওলাই দিছে বোলে টকা এবাৰ নিজেহে ওলাইছে তো নিজে ওলাই কিনে কি কিনেছে কি নাহে না এতিয়া চিমেণ্টবিলাক সব পাথৰ হৈ গ'ল বাথামো নাই বাথামো ল'ৰাটো হাজিৰা খুৰি কিনি ৰাখিছে আৰু নিজে থিনো নাই এতিয়া কি নাম আছিলে বিৰা চাংমা Keroni Penran Sing Teron News Fast Karbianglong Pinijapra langso auditorium hall along Surupothar lapen bokajan angkang kidoan rong saramai kapadopon labang so mailong sar sing terang pen mai chepahem phupon lapen adun thu kaprek pen nangka chetong dun arong saratum lapen abasa pietum phan an mithang amen lapen arong amen kapachathana por pipon lapen labang so mailong kadok kabe bang pharoi sira inkoira trok an amuluk atum do lapen kaprek ke thekiding atum pen jumisen alam chethan chimong pon adun thu sar sing terang pen kachuru alam thi jaiponsi maing samjin pen pajut ponlo news fast lapen Karbianglong live atum nang kiduna pot an churulo lapen nilitum alam an su se pachi thang pon je phanang litum kabor hi pon je phan nilitum Karbirong saramai pen an su se chuning ridulo lahelo nilitum Karbirong saramai asai jokji rong saramai ke sengnang ko kabang khela hello nilitum Karbirong saramai to amana ve apeng ve din ve aklong ve pen senglok kaprek
organization atum sita mini tum hanang rop hangang red la bangso bang duko ko joni pini ni tum bangso karbi rong sarame senglo la sipini ilitum ansu seja kong si parang ponji la pen bangso customary lo ke pareng ponji la pen bangso la bang customary lo pen senglok ilitum la serwan kep la pen gaung ponsel pu aputhap bangso sita mini tum ansu si song ponjelang la pen ilitum ansu sila bangso rad longri longpat ke pami je pan hawa hapan ke pami la pen khei reng dok reng ni du je pami tum bor iponji ilitum athai jog je ama jog je pini ke mangpa ka panta ning ki kya thai yesi pini ni tum karbi rong sara mai ke seng la pini tum ansu si ke klem pon je pan ansu si ya pon je pan je pami tum bori pon bom ni dang la hello ni tum kamatha ni tum ke ma ke la hello pen pan pini paremji ko mane political party pan pahaiji punili tum ave pen ko mane political party tum long dunji lo boson ave ni tum jongjung khei reng dok reng ding ji long ri long pa ju tang jo bat reng dok reng ding ji la pen customary lo tang nang ji la bang so puta pen si ni tum bang so karbi rong sara mai ke arjap la hello ni tum amatha ni tum mn object la hello Saphapani pen sarbinong timong News Fast Karbiang Long. Pining aning kan along hawarara datum ason asona kisung ke phochi mit me pin lapen pining aning kan along karbilang pi aroi langke thipena jog hemrit langkang luma phurun lo lasona por hot dongkamukam revenue circle ahin pen pusitami kisung ke phora datum aphan dongkamukam revenue circle chokamar sukur sing terang sk ronjit ingti amol sing ingti atum pen japonsi hemrit langkang lumpen kisung ke pho atum aphan sang dali jangthu ingti hei hui pajirpon bangso along SGB khoya sing teron lapen alang liria sanghwa tumpen chirap cheto dunsi ing samjin pen sai pachun pon wothat lang so pen rajan ronghang News Fast Karbiang Long. Come one, come all. For the first time newly open at the Putown, Trip Me. For any ride, just book any kind of vehicle. You will get 4-wheeler or 2-wheeler facility at a low cost charge. Just grab the opportunity and feel comfort. The service will be carried out only in day period. For more inquiries, please contact at 70020-18096. Thank you. Come one, come all. Langley TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbiang Long, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Pinitheswajor Committee Hall along BJYM Lumbajang Mondol Committee Keteng Sik Klembangamai Kapadopon. Ada porphai serke praminit thongkep apor BJYM Lumbajang Mondol Committee Amaipu Bisnuti Supensi Songalama Ingthurpon. Bisnuti Somaipu BJYM Lumbajang Mondol Pen Mai Chepahem Puponsi Mai Nipon. Mailong BJYM is Karbiang Long Chunbang Probhari Sangmili Teronti Rajas Hansik BJYM is Karbiang Long District Committee Maipu Bidya Singh Ingti Joni Timong Jinfit Board Chairman Simarong Hangpi nominated MEC Lapen Aluhi Sarpoa Manpen Karbiang Long Autonomous Council EM Roton Teron Atom Chetong Donsi Pini Song Aprang Kipon Ke Claim Kedam Jiaron Lapen Hilik Kachapahai Jia Puthak Mailong Jethanpon. Nilitumla committee angbong non kiwang chi lang mate election panstami preparation lo plus nilituma committee kosan siklem dam ponaima lahay puthak nilitum pini chingmai pon paduk. News Desk Report News Fast Karbiang Long. Bini update up asip bajulo domitame Kardong.